I Juan David Eroskin a tene su promé reunion ku un mandatario di Hulanda den su funshon nobo komo minister di Finansa. Esei a sosodé fin di siman ora ku e sekretario di Estado di Finansa a bishitá nos isla pa un reunion di trabou. Durante e enkuentro ámbos mandatario a repasá e forma kon lo traha den e añanan nos dilanti, a repasá e akuerdonan ku tin riba mesa i tambe a elaborá riba e oportunidatnan ku tin pa ámbos pais. Den esei Hulanda ta pará kla pa sigui aportá unda ku por, spesialmente unda ta kombiní nos isla mas. Por aki nos tin un areglo ku ta vigente i atrobe nos por keda den e areglo aktual òf nos lo por trese kambio den dje ku na final di dia lo por benefisiá Aruba den e sigur den e temanan di impuesto. Kon bo ta evitá ku bo ta kobra impuesto na Aruba i na Hulanda? Dus na final di dia idea ta kon bo ta benefisiá e pagadó di belasting i tambe di otro banda kon bo por mehorá e komersio dentro di Reino i tambe pafó di Reino por medio di impuestonan i areglo di impuestonan. Nos papia por ehempel e tratadonan ku ta wòrdu será internashonalmente. Hulanda ta Un di e paisnan ku tin mihó tratadonan i mas tratadonan ku diferente pais rònt mundu. Nan tin hopi konosementu riba e tema aki i nos ta papia tambe riba posibilidat ku Aruba por kisas benefisiá di e konosementu riba e tema aki i tambe si akaso tin posibilidatnan pa nos tambe yega na akuerdonan huntu ku Hulanda riba tratadonan ku otro paisnan. I e minister atrobe tabata habrí pa nos Papia riba e tema aki sigui interkambiá. For di opositornan polítiko a sali rumor ku e bishita ofisial di e sekretario di Estado Wekers di Hulanda tin di aber ku un supervishon riba e situashon finansiero di nos pais. Dicho rumor e mandatario di Aruba a refutá kompletamente, indikando ku esei no por ta e kaso. Hulanda no tin ningun, ban bisa, akuerdo manera ku tin por ehempel ku Kòrsou i Sint Maarten unda ku tin un kontrol di parti di riba e finansas por medio di un CFT. Aruba ta kompletamente liber den esei. E merkado internashonal ta dependé i ta marka tambe kiko ta e, ban bisa, e rating ku nos tin i esei ta determiná nos finansiamentu. Esei ta esunnan ku ta hasi kontrol riba nos riba nos finansas. E intenshon ta pa tene un relashon masha estrecho ku Hulanda riba nos maneho di finansa, pa por logra asina yega na un protokòl benefisioso pa nos isla, manera ta e logro pa por hasi fiansanan internashonal na e mesun tasa di interes ku Hulanda ta haya. Pero klaro pa por yega einan mester kumpli ku reglanan estrikto, ku na e momentonan aki Hulanda mes tin ku atené nan mes na dje. Pues, den e kaso ei Aruba tambe lo mester kumpli ku mesun kos.